yn gwaith o gatref, mae blwyddyn 12, Ysgol Gymraeg Dyma wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil am y GIG NHS. Sefydlodd y Cymru yn eirin bef yn y GIG ar y 5 o Orffennaf 1948. Roedd hyn yn golygu fod pawb yn gallu cael gofal a chael eu trin am ddim. Mae yna lawer o weithwyr a swyddi o fewn y GIG. Mae bob un gweithio'n galed iawn i helpu i gadw ni'n iach. Rydyn yn ddiolchgar iawn i chi gyd am eich gwaith. Dyma blwyddyn 12 yn dweud diolch. Mr Price, diolch am cadw fy glin yn iach. Ti mor garedig a dyma llun o ti fan hyn. Diolch i gwyddonwyr. I'r nyrsys, diolch am bopeth chi'n neud yn ystod y coronavirus. Diolch yn fawr i weithwyr i GIG fel Uncle John y paramedic. Rwy'n gweud diolch i pawb sy'n gweithio ar NHS, ond y pobl rwy'n gweud diolch mwyaf yw'r glanhawyr sydd yn cadw'r germs allan o'r ysbyty. Diolch y glanhawyr. Diolch arbennig i'r nyrsys GIG Cymru a diolch i pob aelod o staff GIG Cymru am eich gwaith galed. Chi gyd yn arwyr. Helo, Pardddygon! Diolch am cadw'n saff! Diolch i gyd o'r nyrsys sy'n gwneud gwaith arbennig yn edrych. Diolch o'r galon i pawb sy'n gweithio'n galed yn erbyn y coronavirus. Dyma fy enbys i gefnogi gwasanaeth iechyd genedlaethol. Dyma fy llun o'r nyrs. Mae y nyrsys yn gweithio'n galed iawn. Diolch yn fawr. Diolch i'r paramedics am eich holl waith caled, chi mor ddewyd. Rhaid ni ddiolch yn pob nyrs sy'n gweithio ar NHS. Diolch. Hoffwn ni ddiolch i pob paramedic sy'n gweithio ar NHS. Diolch. Diolch i'r staff NHS sy'n gadael ni'n saff ar y coronavirus. Diolch i pawb sy'n helpu. Diolch i'r NHS i cadw ni saff. Diolch GIG a dyma llun o'r ysbyty gyda nyrsys. A merch wedi torri coes fyna. A merch yn cael babi yn fyna. A mae'n gorwedd ar gwely. Diolch i chi gyd sy'n gweithio i GIG Cymru am eich holl waith caled. Diolch i'r holl weithwyr yn y GIG. Diolch. Diolch glanhewyd y GIG am gadw'r ysbyty yn lan.